kɛɛl ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee cop lɔcdu yɛn ɛ kɔn ti la Nuääri. Mɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam. Ala Doctor Riek Machar. Ala yieen ɛ yian kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Yian jɛ kɛ kui̱ ko̱r dan tuɔk rɛy wec kä Nasir. Yian jɛ ko̱ ci Nuääri ci kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko̱ ci kɛn Nuääri dee wä kɛ mi näk kɛn kɛ. Ɛ jɛn ɛ yian kɛ jɛ. Wa ji̱ Riek Machar mi ca lo̱k ɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir ti la ŋuɛ̈ni Nuääri. Tin nyieeny kɛ dec ja̱a̱ni ka Agwelek Force mi ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö bi kɛn liŋ ji̱n ci thil luɔt ba ji̱ yi̱k yiɛn. Jɛn daanɔ tuɔɔk. Riek Machar yian kɛ jɛ ca guic ɛn ɣöö jɛn cɛ thil ram mi cuŋ kɔɔrɛ kɛ ɣöö ca luekdɛ ca jɛ liŋ. But ci jɛn the point. Point in di̱i̱t jɛn ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn Nuääri ɛ yɛn na̱kɛ. Ɛ yɛn na̱kɛ. Ɛ la yɛn pal rɔ̱dun ɛ yɛn na̱kɛ. Cua nɛy loc cua jɛ lar mi lɛ nɛy mɛ mi jiɛk. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Riek Machar cäŋ ca ku yɛn kä Juba ci mi tëë rɛy wec kä Juba ɛn täämɛ tëë duel yɛn kɛ. Thilɛ mi dee jɛ min thiap kɛ ɣöö jɛn tëë piny international community. Cɛ te piny Nuääri. Cikɛ Nuääri lar mɔ wër kä Juba. Mëë wëë kä Juba jɛn lar mɔ ɛn wä wa̱a̱ kä Juba. Ɛnɔ. A kuäär SPLM-IO. Ban ma na̱k kɛ Nuääri, ɛ wa Nuääri diaal kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO. Nuäär kä ruaadɛ ɛ wec, ɛ dhɔr, ɛ cieŋ. Tëë thi̱n walɛ thil mi cɔal SPLM-IO kiɛ mi thil mi cɔal SPLM. A do̱r jɛn mi te rɛy wec kä South Sudan. A do̱r mi luäŋ rɔɔdɛ. Gaŋ rɔɔdɛ ni wal ɛ thilɛ jɛ mi cual kɛ mɛn ɣöö tëëkɛ South Sudan, South Sudan mi jiɛkɛ. Tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ni wän mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk la kɛn a loc ni kä ki̱th kiɛ ni kä tany dɔɔri mi ci riɛk cɛ ben la kɛ rin ɛ thop. Ci ɣöö cɛ walɛ to i̱ mi la̱t kɛn tämɛ i̱ ɛ kui̱ ko̱o̱k ku kɛn support Doctor Riek Machar. Kɛ thuɔ̱k Doctor Riek Machar Nuäär. Jɛn i̱ yian kɛ jɛ. Yian kɛ jɛ ko̱o̱k Nuäär. Kɔn i̱ kɔn nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri. Ɛnɔ. Mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋɛɛ jɛ bɔn ɛnɔ mi yian kɛ Doctor Riek Machar. Ci ɣöö to i̱ jɛn i̱ cuŋɛ kɛɛl kɛ Nuäär in kɔn ti la jiɛc in bo̱r. Yian jɛ ko̱o̱k jɛn ɛ Nuäär. Kɔn i̱ kɔn nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri. Ɛ wa dhɔrun ɛ nɛy wi̱i̱ däk. Ci ɛn dun nɛy däk ɛ biɛtdɛ. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk ɛ Riek Machar nɛy ti kɔn nyier kɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔn la kua̱r Nuääri tin go̱rkɛ jɛn ɣöö mi cɛ bath kiɛ ca jɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ dee kɛ kulɛ ben nhial ɛ lat kɛn ɣöö can rɔ̱dan mat. But cɛ bi mɛn tuɔɔk. Ji̱ ram ɛmɔ mi guic ɣöö bi gua̱a̱r Doctor Riek Machar bi ka̱n. I̱ kɛ ɣöö i̱ guic yɛn ɣöö jɛn ca ji̱ support kɛ jɛ Nuääri mɔ ciɛ jɛn ɛ cäŋ ci gua̱a̱r ɛ ku ka̱n bä ŋotdɛ bä. Mi thilɛ mi gua̱a̱r mi lätdi kä Nuäär bä ŋotdɛ bi dun nɔmɔ bä ɛ baŋ. Ɛ zero kɛ kɔrɛ thilɛ mi bɛ no̱o̱ŋ kä Nuääri ɛ baŋ ni jɛn. So puɔ̱ny jɛn ɛ Doctor Riek Machar yian kɛ jɛ kɛ ɣöö ci Nuääri ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba kä dominate, ba landiɛn ba jɛ invade ɛ nɛy ti la terrorist ni ti ja̱a̱ŋ ti ca rial kɛn ɣöö ba Nuääri ba kä bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ wa ji̱ Riek Machar jiöŋ kɛn ɣöö ɛ kɛ liŋ dee na liŋ kɛ buɔ̱m dee na rɔ pal ɣöö na na̱kɛ jathin nɔmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. No. Ŋuɔ̱n juk in na bath rɛy wecdun jianɛ mi cɛ Nuääri cɛ kɛ däk kɛ dɔ̱ŋ gaŋ kɛ rien ya dee kɛ jiɛn dee kɛ wec dee kɛn cu ba̱ny piny. Ba Nuääri ŋot kɛn kɛ buɔ̱m. Thilɛ mi di yɛn ɛ mi no̱o̱ŋ. So Doctor Riek Machar yian kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ Nuäär. Ɛn ɣöö ca yiɛn thilɛ mi jak Nuäärä kɛ ɣöö bikɛ biɛt bikɛ rɔ ni gaŋ kɛ ɣöö kɛn kɛ jiɛn bä kɛ Nuäärä wä kɛn yɛ mak wi̱i̱nikun yɛn i̱ kɔn la ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ ben i̱ yɛn kä kɛ ni ti ben i̱ kɛn kä yɛ di yɛn bi biɛt di. Thilɛ jɛn ɔm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ ma cuɔ̱ŋ raan dee kulɛ tini. Wi̱i̱ dhɔr raan wi̱i̱ jɛ ap tɛ dhɔr mi cɛ la̱t wi̱i̱ thi̱n wi̱i̱ jɛ ka̱n. Kɛ buɔ̱m dee gɔaa kä ji̱ cɛ dee gɔaa kä dee lar ni ɣöö ji̱n ŋak mi nyieeny kɛ kɛ jɛ mɔ i̱ ɣöö ji̱n ca ji̱ cum rat diɛn. No. Manɛ mɔ kui̱ny ŋuan ni jɛn kä ji̱ ji̱ ram jiök ram mɔnɔ. Dee dhɔr raan dee ka̱n ji̱n dee tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek rat diɛn dee tɔ̱ɔ̱c kɛ maran. Jathin nɔmɔ ji̱n deri raan deri jɛ slave bi jakä ɣöö kap nyiŋku kɛ buɔ̱m. Kɛ bi jɛ to mi̱i̱niɛ kɛ buɔ̱m jathin dee kɛn cɛ nyiŋ kɛ ji̱. Kɛ yɔm mi ci raan cɛ wee to i̱ kɛcɛ yop wee to i̱ ca ji̱ wam ŋuŋ ŋuŋ i̱ jɛn jiök mɔ nyi̱n kɛ nɔmɔ jathin. Nɔmɔ dɔɔr i̱ jɛn kɛ yɛn i̱ kɔn lat inɔnɔ. Ma Nuäär bä rɔ dhil gaŋ. By any mean.